SmartTools Micropad ukuran A2. Setiap pembelian satu paket baterai ini, kamu akan mendapatkan 2 baterai dan 1 kabel cas. Ukuran baterai SmartTools sama seperti baterai pada umumnya, dan dengan fitur unik port micro USB, kamu bisa cas bateraimu dengan cara yang sama seperti cas smartphone. Lebih praktis lagi dengan kabel USB 2-in-1, jadi kamu bisa cas 2 baterai SmartTools sekaligus. Untuk indikator cas baterai, jika lampu pada baterai berwarna merah, artinya baterai sedang mengisi. Dan jika berwarna biru, maka baterai sudah penuh dan siap digunakan. SmartTools Micropad bisa kamu cas dengan charger smartphone, power bank, USB laptop, dan perangkat port USB lainnya. Hemat, minim limbah baterai, dan praktis. SmartTools, small things, big impact.